Nuɣal ar gma-tneɣ Meqqran Lexḍar, wagi amek i d-nenna d imḍebber n ukabar Ǧil Ǧadid, a Si Meqqran, ɛni nesla-as i gma-tneɣ Muḥend Arezqi Ferrat, balak yehḍer-d i temsalt, walaw yenna-ak, ɛni, ncallah, ɛafa Llahu ɛamma salaf, bṣeḥ tamsalt-agi daɣen, balak aṭas ad tt-id-yerren, ɛni, ar unnar userti. Imdanen-agi, à part balak Ɛli Yeḥya Ɛebdennur, sin nniḍen, ssawlen-asen ur ḥḍiren ara di, imi d-mlan akk l'opposition générale di Lezzayer. Ad ẓreɣ, ɛni, acu ssebba nuhni, imar-nni ur ḥḍiren ara bac ad rren afus deg ufus akked ikabaren tmagla. Tura ssawalen bac imdanen ad ǧǧen xilafat-nsen ar ṭṭerf u ad xedmen, ɛni, ad nejmaɛen iɣallen-nsen bac ad ssufɣen tamurt si taluft-agi. Wallah, ur ẓriɣ ara d acu zemreɣ ad k-d-iniɣ, yeɛni, kul wa tamuɣli-ines, kul wa ttexmam-ines, kul wa amek i yettwali, yeɛni, taswiɛt. Ayen i zemreɣ kan ad d-iniɣ, ahat ass-a n wussan irgazen-agi walan belli tamurt tewweḍ, yeɛni, lḥaǧa anda yella danger ameqqran ɣef la cohésion-ines, ɣef la cohésion sociale, ɣef la cohésion nationale, ɣef annect-agi ahat, akken qqaren la conscience-nsen, ukin-d, ḍamir-nsen, akken qqaren ahat iceɣb-iten, alarmi ssawḍen alarmi s lkuraj-agi aserti, ssufɣen-d, yeɛni, taragit-agi, yeɛni, lbayan-agi n wass-a, yeɛni, nekkni lḥaǧa yelhan. Ma d lḥaǧa yelhan, nekkni nettreḥḥib yes-s, neqqar-as mreḥba, ansuf yes-s, madam tleḥḥu deg ubrid anda, yeɛni, ɣef acu yettnadi ugdud azzayri, amek ara iruḥ udabu-agi, amek ara nbeddel timsal i tmurt-nneɣ, amek ara d-nessufeɣ tamurt i tmeɣrit-ines. Nniɣ-tt-id nekkni, yeɛni, ahat ad neḥfeḍ, ad nɣer deg wuguren-nneɣ, teẓriḍ, ur nezmir ara ad nili nekk d yiwen, nekkni ass-agi ur nessawal ara bac akken ad nexdem akabar yiwen, un parti unique en Algérie, nessawal i wakken niki agdud yeɛni ad yetbeɛ tamsalt-agi, anda am nekkni s ukabar n Ǧil Ǧadid nettɛeggiḍ tiɣri-nneɣ, nenna-tt-id, tiɣri-nneɣ taneggarut ass n 27 tagi iɛeddan, anda i nessawel i ugdud azzayri i wakken, yeɛni ad yexdem, yeɛni ayen yellan deg lmeǧhud-ines, deg lqewwa-ines, bac akken niki ad yefk tameẓẓuɣt, yeɛni i tiɣri-agi, bac akken s yis, axaṭer lḥaǧa ur nezmir ara ad nexdem lḥaǧa mebla agdud. D agdud i d lsas, netta i d lsas, i d tagejdit n tmurt-agi, mačči s wiyiḍ nniḍen. Nekkni nniɣ-ak-d, d lḥaǧa yelhan, ilaq ad tt-nɛiwen, ilaq ad s-nefk azal-ines, ilaq daɣen ad tt-nencourager bac akken niki ahat ad neẓẓiẓ, ad nernu, ad nforsi adabu-agi i wakken ad iwexxer, i wakken niki ahat ad d-tban tafat, ad d-tban ubrid. Mass Meqqran, leɛnaya-k, qqim kan ukud imḍebber n ukabar n RCD, daɣ d amenni di, c'est un député n RCD, amek i d-nenna, di Lezzayer tamaneɣt. Ad ɛeddiɣ ad uɣaleɣ gma-tneɣ Ameqqran Lexḍar, yeɛni, a Si Meqqran, tesliḍ-as-d i Mass Waɛmer Saɛudi, tesliḍ-as-d i Mass Ustad Muḥend Arezqi Ferrad, yeɛni, wigad-agi d ikabaren, yeɛni, neɣ ttmettilen akka d iberdan akka i d-tsersit mxalafen, bṣeḥ sɛin yiwet tmuɣli, ilaq d lweqt ad nerr afus deg ufus, yeɛni balak nezmer ad tili tabrat-agi neɣ tiɣri-agi n tlata n yergazen-agi, yezmer ad tili c'est une plateforme bac ad tebdum, yeɛni sur une base d ijdiden, ad d-tekrim un rapport de force ajdid. Kečč amek twalaḍ tamuɣli-agi n sin imeɣnasen-agi, Ḥmed Ferrad akked Saɛudi, kunwi daɣen balak tcaṭrem ṛṛay-agi? Nniɣ-as-d deg wawal-iw amenzu a gma, ur nezmir ara, ur nettili ara, yeɛni, d wid i d-ixedmen tiɣri am tagi, madam nekkni nessawel uqbel, madam mazal aql-aɣ ara nessawal i wakken ad nexdem, ad nebnu tirni tameqqrant i izemren nekkni d ugdud azzayri. Ɛla kulli ḥal, ẓriɣ tenniḍ-as-id d tamezwarut, bṣeḥ bɣiɣ kan ad k-iniɣ, yeɛni, acu d aɣbel, acu ixuṣṣen, acu ilaqen bac ad tili, yeɛni. Asmi i d-neqqar nekkni, atan twayeḍ lmadda 102-agi, ata tuɣal c'est un débat national. Donc, tesɛa azal-ines. Nekkni asmi d-nessufeɣ taragit-nneɣ, la proposition sortie de crise, deg ut-nni iɛeddan, ur d-nenni ara belli nenna-d rrwaḥ n Mass Bouteflika, ce n'est pas la solution, c'est le début de la solution. Bṣeḥ ur d-neqqar ara ad neqqim, ad nekcem i l'APN, ad nekcem i les élections locales, ad d-naf tifrat i twaɣit n tmurt-nneɣ. Xaṭi, wigi am akken qqaren-d ur nxeddem, ur nettappliquer l'article 102, yeɛni ad neǧǧ l'article 102, yernu ad yeqqim le système, yeɛni les deux. Tisma neqqim kan akkagi, am akken-agi, ass-agi irgazen-agi lḥerma sɛan lkuraj aserti, nnan-d tiɣri-nsen, nnan-d belli, yeɛni ugur ameqqran, iɛewwiq ameqqran i yeǧǧan tamurt-nneɣ tewweḍ ɣer liḥala-agi taberkant n wass-agi, d taqacuct-ines, taqacuct-ines, tenna-d belli, yeɛni leqrar n tmurt yerwel gar ifassen izzayriyen. Ɣef annect-agi, nekkni tiɣri-nneɣ mazal-itt deg ubrid-agi, mazal-aɣ ara nessawal, ara nettɛeggiḍ i wakken, yeɛni izzayriyen akken ma llan, yeɛni ad fken tameẓẓuɣt i tiɣri-agi. Ncallah mačči d la tactique, ala xaṭer nekkni neɛya i les tactiques, mačči Lezzayer, c'est pas, akken qqaren, tawaɣit n tmurt-nneɣ, c'est pas un match de football, bac akken i kan nexdem la tactique, ad nbeddel wa s wa, ala xaṭer neẓra belli ass-a f ussan, belli ass-a ma teɣli Lezzayer, nekkni ara nruḥ kulli-ki, d tamurt ara yeɣlin, madam wigi, adabu-agi amesbaṭli yebɣa ara ad iwexxer ar deffir. Nekkni, asirem-nneɣ, axaṭer c'est le prix à payer, le sacrifice-agi d wa, mani nkemmel, yeɛni i tewriqt-nni i nebna, i nebda akken-iki, yakk d ikabaren tamangala, mani nkemmel ad nɛeggeḍ i wakken-iki ad nessimɣur anegraw-agi, d irgazen am wagi, am Mass Ṭaleb Ibrahimi, Mass Racid Ben Yelles, Ɛli Yeḥya Ɛebdennur yella uqbel, d wiyiḍ nniḍen, mani nkemmel annect-nni-ki, ur tewwi ara, akken qqaren, ur ẓriɣ ara, d targit n tifranin ara d-iheggi udabu-agi, ahat ass-agi ur nettili ara i liḥala-agi n wass-a, mi nenna-d mazal lxir, ncallah, mazal nessaram lxir i tmurt-agi, mazal ahat, imi mazal atan irgazen-agi lḥerma, ahat ad d-ssakin kra wigi-agi i yerran aḍar, yeɛni ɣef umennuɣ aserti deg unnar aserti, i yerran aḍar, yeɛni ɣef umennuɣ bac ɣef izerfan n umdan, ɣef tugdut di tmurt-agi, ahat ad uɣalen ar ubrid, ad uɣalen ar ugdud-nsen, axaṭer agdud ur t-cɣibent ara tifranin ni tiɣiwanin, tagi n l'Assemblée, ala xaṭer ad nettwali belli d tamɛict-ines, iwala belli ass-agi agdud azzayri yettwaḥaz i temɛict-ines yal ass, yeẓra belli tamurt attan, akken qqaren, ɣef lḥif, tezmer ad teɣli ass-a neɣ azekka, ɣef annect-agi yugad, ɣef annect-agi d-isbeggen lɣiḍ-ines, ɣef annect-agi i iɣunza akk tifranin, ɣef annect-agi i iɣunza ikabaren isertiyen, axaṭer ur d-fkin ara udem yelhan, udem igerrzen. Donc, nekkni ass-a nessawal i les consciences-agi, am akken i nessawal à la conscience citoyenne, daɣen tikni conscience politique n ikabaren-agi, bac akken ad ǧǧen, am akken i tt-id-nnan yergazen-agi lḥerma, ad ǧǧen akk ayen lxilafat-agi kulli-ki ur yesɛin ara azal, axaṭer d lxilafat ur sɛin ara lmeɛna, yeɛni i lweqt-agi, bac akken-iki ad d-rren, ad uɣalen ar abrid yessawaḍen, bac akken ad iruḥ udabu-agi, ad iruḥ s talwit, ad iruḥ di liser, daɣen tikwal akken agdud azzayri ad d-yerr, ad d-tuɣal tisura n tmurt-ines gar ifassen-ines, bac akken-iki, ncallah, ad nebnu irkelli-ki s Izzayriyen akken merra tamurt-nneɣ, tamurt n lqanun, tamurt anda akka tugdut. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Meqqran Lxeḍra, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, wagi imḍebber n ukabar.